Cuti si ahcun atu ka van chim duhmi EQ le IQ timi kong kha kha chungah khan van peh van lut colh ning law. Se tuni caan ah EQ le IQ timi kong hika hin van ruah ka duh. A ruang cu social media chan a si pakhat. Cu khawh cun EQ le IQ ṭhat hi zeitluk in dah a biapit timi cun nifatin kan nunnak le bia kan chimnak le kan tawlrelnak ah zei khi dah IQ a si zei khi dah EQ a si timi te kha kan van theih ding kha kan van theih fian deuh ding ah nifatin bia kan hman lengmang mi a tung te kha mah khakha le kan i nunpi mi kha zei zawn te khi dah EQ a si zei zawn te khi dah IQ a si timi theihnak ding caah khan maw mah te kha ka van chim duhmi a si. EQ le IQ timi ti kan lak te te. Kha long form te kha na van kan hrilhfiah kho kha maw? Te kha hrilhfiah ding. EQ timi cu zei kan ti lai seidet Kawl holh ka van telh pah thluahmah ko lai mu. Kawl holh zong a si, Mirang holh tete zong a si ah EQ timi cu thinlung le seidet pain he khan ai pehtlaimi a si. Le emotional mu. IQ timi kha cu intelligent kan ti lai cu thluak lei pingia ngian pingia lei he khan ai pehtlaimi a si. EQ IQ timi cu ngian pingia lei thluak lei he khan ai pehtlaimi a si i kha bantuk kha biahalnak tete an tuahmi cu tinchia pohsa a si ah chemistry physics a si ah mu kha bantuk piatana pakhat khat a si ah kha bantuk kha phisin khawhnak zeitluk dah a ngeih timi le a tuai khaw zeitluk dah a ngeih. A tuai khaw a ngeihmi a thluak ṭhatnak he cinkennak lei zongah siseh long term memory ma si short term memory dah a si ti bantuk zeitluk in dah a thluak a ṭhat timi hngalhnak testnak a si. EQ a si ah khan cun thinlung lei a si. Pawngkam thil kan tonmi, kan hmuh cuahmahmi, kan tonmi cungah siseh zeitluk in dah tawlrel khawhnak mu zeitluk in dah midang cung zong ah zawnruahnak a ngeih, zaangfahnak a ngeih, zeitluk in dah pawngkam thil a cangmi kha thinlung lei in phisin khawhnak, a phi chuah khawhnak a ngeih timi testnak a si. EQ le IQ timi a sullam cu mu. Cucaah cun a pakhatnak ah hika hin EQ le IQ kong he pehpar in khawngsin tete kha van chim ta ka duhmi cu EQ nih cun stress kan neihmi kha manage a tuah timi a si. Manage a tuah. Manage tuahnak ding caah an kan bawmh timi khi a si. A pahnihnak ah cun hlawhtlinnak ding caah kan ti lai cu hlawhtlinnak ding caah dawnkhantu mu tin khan a khawngsin ka van tuah. A pathumnak ah EQ ṭhami lawng an i nuam. Vawleicung kan nunnak ah hin EQ a ṭhami minung hna lawng khi ai nuam khomi minung an rak si timi te mu. A palinak ah EQ minung cu in khawhnak an ngei. EQ minung hna cu in khawhnak an ngei resilient minung an si resilient mu. Cun a panganak ah cun EQ minung nih biachahnak ṭha an tuah khawh making decision fawi tein an tuah khawh. A paruknak ah cun EQ sang ngeimi cu ngandamnak healthy relationship ṭha an ngei timi a si. Cu paruk te cu atu tan ah hika hmun ah hin EQ le IQ ai van dannak te kha van chim ka van duhmi a si. A si ahcun a pakhatnak ah khan EQ help manage stress timi EQ nih cun stress kan ngahmi kha manage tuah khawh ding in an kan bawmh timi chungah khan ka van chim tuah lai i te. A pakhatnak ah cun EQ help manage stress timi te kha ka van chim lai i mu. Tawitawinak te khan van langhter khawh kai van zuam lai. IQ ṭhami hi vawleicung ah hin an tlawm. Le EQ a ṭhami hi vawleicung ah hin an tam deuh. Cun EQ le IQ ah hin zeidah kai thim deuh lai ti khi va si seh law EQ hi thim deuh awk khi a si tiah khan ka ruah. Cun vawleicung ah hin kan nunnak ah kan theih tawnmi cu nang zong hei tuak ko law sian kan kainak ah khin cu hlan ah khi nu khi pa cu vei a thluak ṭha bak kan timi hna khi khi pawl nak khi pawl hna khi nihin ni caan ah khin hmuhmi le hngalhmi bochan awk tlak minung hruaitu ah ai chuahmi khi an um lem lo an tlawmte. Asinain siang kan kai ṭi lio ciocio ah ti bantuk ah minung kan nunnak ah hin van zoh tikah zei a rak si rua lo timi minung tete hna kha catang sang pipi a ngahmi degree tampi a ngahmi le minung ah chuahmi le bochanmi minung hna khan an rak chuah deuh. Mah khakha zei ruang ah dah a si ti si ahcun tutan i ka van chim hnga dingmi mu EQ ruangah khan a rak si. IQ a ṭhami minung cu tahchunhnak ah rian hmuh zong an i fawih deuh ko hnga. An thluak ṭha, thil an theihmi a tam, biachim an thiam, thil theihmi knowledge a tam cang tikah khan cun bia kha a point zawn te kha an khen khawh ti maw? Rian ṭha an hmuh an i foih deuh ko hnga. Asinain kha rian an ṭuannak ah khan ahodah sau deuh kha rian ah khan a nguh ti bantuk van zoh ṭhan tikah khan an chimmi cu zeidah a si ti si ahcun EQ a ṭha deuhmi minung pawl kha kha rian an ṭuannak ah khan sau an nguh deuh timi kha hmuhmi a si. IQ a ṭhami cu an thluak ṭha le rian kha an hmuh ko. Asinain rian an ṭuannak ah management lei ah khan an thinlung pawngkam issue kong ah khan handle an thiam ti lo. A ruang cu an thluak a ṭha natein seidet painsanya lei ah khan ethic kha a bau cang cu. Hruainak lei zong ah khan an thin kha a saumi zong cu an um ko nate khan thinsau timi zong hi cheukhat zong cu an thin tawi ko cu. Asinain a thin tawi komi zong zei ruang dah an thin sau kan ti si ahcun thil kha voi voi khat lo pi ah tuah le biachim kha an i sum. Kha i sumnak nih khan the EQ ṭhatnak kha a chuahtermi kha a si ko cu. Cu ruangah cun rian te pawl kong kan chim si cun sau deuh ah sau deuh an nguh, sau an ṭuan kho deuh, IQ a ṭhami nak in mu. Khrihfabu community ti bantuk zong ah khin kan zoh a si ah khan cun IQ ṭhami pawl kha hruaitu an ṭuan ve. Le EQ ṭhami pawl zong an ṭuan ve te ko a si. Zei bantuk minung dah buainak a chuahter deuh ti si ahcun thinlung lei ah a chambau deuhmi, IQ lei ah a ṭha i a fit bak kan ti komi hna mu. Kha pawl kha buainak an rak chuahter deuh. A ruang cu thinlung lei ah khan in khawhnak kha an rak ngei ti lo. Resilient ka timi a tanglei ka kong ka van chim duhmi ah khan mu. Cu ruangah cun stress kan timi kha EQ a ngeimi nih khan cun vei an tawlrel khawh deuh. EQ an neihnak nih khan manage a tuah khawh. Cucaah cun EQ neimi nih cun stress kha manage a tuah tuahnak ah khan a bawmh deuh ee timi kha ka van chim duhmi kha a si. Cu tikah manage a van tuah khawh tikah khan cun zei bantuk rian a ṭuannak paoh ah siseh a ṭhutdirnak ah khan hlawhtlingmi minung ah ai chuah kan ti lai cu. Bochanmi minung ah khan ai chuah. Cupa cu a fim bak natein kan timi zong kha bochan taktakmi minung ah khan ai chuah hlei lo. Cheukhat cu hruaitu zong an ṭuan ko lai. Asinain mi thinlung ah ahodah a caam caam lo timi zawn ah khan EQ thinlung a neimi pa kha top leader a va si lo zong khan mipi nih an uar deuh khunnak cu kha bantuk seidet pa in sanya lei kawl holh ka van talh pah lengmang la maw thinlung ka ti na seidet ka ti ah hin lung a piang deuh rua dah ka ti. Cucaah cun kha bantuk kha respect an tong deuh i mipi nih an bochan deuhnak hna zong kha a si i rian zong ah khan an nguh deuh sau an nguh deuh timi te kha nak kha a pakhatnak point EQ ah a si. Cun a pahnihnak a point ahcun hlawhtlinnak ding caah dawnkhantu kong mu. Hi thil ah hin EQ a ṭhawngmi pawl lawng nih ṭha tein an thinlung kha an control khawh cu. Dawnkhantu timi zawn ah hin mu. EQ a ṭhawngmi pawl lawng nih khan an thinlung kha atu a cunglei ka van chim bantuk an control khawh. Bia kha EQ le IQ kong kan van chim tikah khan ai van pehtlai lengmang lai thil sining tete kha. Thil an tonmi paohpaoh cungah khan i control khawhnak, i sum khawhnak ti bantuk te kha EQ ability quality a neimi nih khan cun control khawhnak kha an nei. Cucaah cun EQ a neimi nih khan cun pawngkam ah zei bantuk dawnkhannak zong kha nei hna sehlaw thil kha an tei khawh, manage an tuah khawh kan ti lai cu. Cucaah cun dawnkhantu an hmai ah dawnkhantu tampi um hmanh seh kha chung khan an pah khawh i mu. Cu tikah hlawhtlinnak a ngei deuhmi hna hi mi zeidah an si ti si ah khan cun EQ lei ah a ṭha deuhmi pawl mu kha bantuk pawl kha hlawhtlinnak an hmu deuh kan ti lai cu. Mah kha si. Le a pathumnak ah hin EQ ṭhami pawl lawng an i nuam, an i nuam kho timi zawn mu. IQ a ṭha tukmi pawl cu zei ruang dah an i nuamh khawh lo kan ti si ahcun khua an tuaktanmi a tam. Kannih Laimi dirhmun khan cun man chia rih ko sih. Vawlei cung i genuine person timi mu a fimfim kan timi hna khi zeidah thil an ton ning ṭha tein kan van zoh taktak a si ah khan cun innchungkhar ah petana tampi an tonmi khi kan hmuh khawh. Tahchunhnak cu hlan zong Edison kong zong ka rak chim cu. A fapa Junior Edison, Edison Junior he zong khin khi an innchungkhar ah petana tampi an tong cu. A hlawhtlinnak kong lawng kha ca ahcun kan cawn cu. A story taktak, history taktak kan van zoh te an innchungkhar zeitluk in dah zohkhenhnak rak bau mu. Nak kha hmuh khawh a si. Le kan chim bantuk in khan IQ intelligent person pawl a simi cu zeidah thil an ton ti si ahcun khua an ruahmi a tam tik ah khan. Zeitindah hmailei ah hi thil hi thil hi ka tuah lai timi lawng te kha an ruat. Hmailei kong deuh lawng te kha an ruat. Nihin thil kong kha an ruat ti lo. An ruat ti lo. Hei ti ko si lo mu tlawmpal cu an ruah ko natein nihin thil kong nakin hmailei thil kong an ruahmi kha a tam deuh i cu thil nih cun a nenh deuh hna. A nenh deuh hna tikah nihin caah khan nuamhnak timi kha kawlnak caan an nei ti lo. I an thinlung ah khan stress ngahnak, lungretheihnak, sivangnak, kha bantuk lawngte kha khat cang. Hi thil hi ka tuah khawh lo ahcun ti bantuk mu. Cu khawh cun IQ a ṭhawngmi pawl kha cu hi thil hi thil pakhat khat an tuah tikah khan hi thil hi ka tuah khawh lo ahcun mi nih zei ah an ka rel sual lai lo timi sungh lai an ṭih. Failure, failure si kha an ṭih. Perfect si kha an duh tuk. Cu tikah perfect si an duh tikah khan kam khat lei ah chanbaunak tampi a um. Making decision zong an tuah kho lo. Fawi le bai in maw. Kha bantuk tete kha si. Cu karlak ah IQ, EQ minung hna cu hmailei kong kha an ruat lo kan tinak si lo an ruah ve ko na te khan aw vawlei cung kan nun chungah zeidah a biapi Innchungkhar kong in kan chim cun innchungkhar tuntuk khuasaknak ah zeidah fale kong ah biapi, zeidah a bik in nuva karlak tuntuk khuasaknak ah zeitin nun dah biapi timi zeidah pansan lei ah siseh emotional kong siseh ethic lei ah khan an lung a fiang deuh. An lung a fian deuh tikah khan hmailei kong kha khua an ruat ko nain hmailei kong nak in khan nihin kong kha rit deuh in an chiah i khua an ruah deuh tikah nihin hi laksawng a ṭha bikmi a si timi kha an i fiang. Cucaah cun nihin thil an tonmi te nihin cu tahchunhnak ah atu ni hi March ni 29 a si te ko. Thaizing kong kan hngal lo. Nizan cu a luan cang. Nihin ni Pathian nih an kan pekmi ni sunglawi ṭha bik a si. Thaizing ahcun kan thi lo kho. Nihin hi kan nung. Cucaah cun nihin hi kan nun lio caan te present a si ruangah hi present ah hin zeitindah khua ka sak lai, zeitindah bia ka chim rel lai, maw? Zeitindah hawikom sinah ka nun lai, zeitindah ka nupi ka pasal sinah ka nun lai, maw? Kha pawl vialte present a sunglawinak kha present hi zeitluk in dah gift ṭha a si timi kha EQ tama pawl nih cun an i fiang. Cucaah cun kan chim bantuk in khan IQ IQ tama pawl cu future kong kha an ruat deuh. EQ tama pawl cu letsih kong kha an ruat deuh tiin khan ti ko usih law maw? Nak kha a si. Cucaah cun tuan deuh i kan van chimmi rumnak kan timi zong kha zeidah a si ti si ahcun nihin kan nunnak ah innchungkhar ah nuva nih nuam tein nuncan a thiammi minung kha a rum bikmi an si ko vawlei cungah. A ruang cu chawva rum kan timi kha thinlung lei EQ lei ah a sifakmi an si ahcun kha pawl kha an ha kau i an diriam kho lo. Cucaah cun rumnak he tahchunhnak kan van lakmi kong he khan pehtlai in kan chim a si ah khan cun rumnak taktak timi chungah an lut kho lo kan ti lai cu. Mah khakha a si tikah EQ minung pawl he vawlei cungah hin ai nuam kho deuhmi an si. A ruang cu thinlung lei in pawngkam kong si ah zei thil paoh kha letsih kong kha practical in ai nunpi thiammi an si ruangah khan EQ minung pawl he ai nuam theu ai nuam kho deuhmi minung an si ti a si. Cun hika hin a palinak ah EQ minung cu in khawhnak an ngei maw? EQ minung pawl cu atu kan chim bantuk in khan thinlung lei he ai pehtlaimi minung an si. Cucaah cun thil pakhat khat an tuah tikah khan khua saupi ruah in khan an tuah. An tuahmi kha an sungh tik zongah khan vei anmah le anmah kha thazaang i pek khawhnak motivation van i tuah zong kha an thiam. Le anmah le anmah lawng zong a si lo, a dang EQ mind a neimi pawl nih khan cun midang zong kha thazaang pek zia kha an rak thiam ve cu. Kha bantuk a si caah khan EQ minung le minung an i van ton tikah khan cun mi pakhat nih thil a tuah duhmi kha zeitluk in a hmai ah thil har a um ko zongah dawnkhantu um ko zongah khan motivation van i peknak nih khan thazaang thar kha a van pek ṭhan hna. Cu tikah thil an tuah ngam lomi zong kha an i zuam ṭhan le an van tuah tikah khan hlawhtlinnak timi kha an ngahmi kha hmuh khawh a si. Cucaah cun kan chim duhmi cu EQ minung hna cu thil an tonmi cung an lungsau i in khawhnak an nei. Cu in khawhnak nih cun hlawhtlinnak kha a chuahter. In khawhnak neih lo ahcun hi vawlei cungah kan hmai ah hin lungpi ai kham dih. Cucaah cun in khawhnak a neimi lawng nih cu lungpi ai khammi pah khawhnak ding caah cun leh khawh le tei khawh kha a si. Cucu ahcun EQ minung he IQ minung nak in khan a rak biapi. Zeitluk hmanh in thluak ṭhat fim zongah in khawhnak neih lo ah khan cun hnawhsauhnak teirialnak neih lo ahcun ti ko. Khe zei kan ti lai give up a fawi te cu mu. Cucaah cun mah kha zei bantuk minung dah ka si timi kha theih a biapi i cu lawng si loin kan theih tikah khan practice tuah khawh seh habit bantuk in cang ding ah khan mu tuah khawh seh. Cucaah cun tuzan caan ah hin hika sharing ka van tuah duhmi cu thil kan tuahmi hi kan tuah rih lomi kan theih rih lomi a si ah khan cun kha habit bantuk in tuah khawh a si. Cucaah cun IQ minung kan si ah siseh EQ minung kan si ah siseh aw zeite hi dah habit bantuk kan cawn awk a si timi kha hika hin sharing kan van tuahmi kha a si. A panganak ahcun EQ minung hna hi biachahnak ṭha an tuah kho ti a si. A ruang cu kan chim bantuk in khan IQ minung pawl cu an khuaruahmi kha a tam. A tam tikah khan ah hihi thil hi ka tuah ahcun ka awngmin sual lai lo ti kha le an phang hoi. Le sungh kha le failure si kha le an duh fawn ṭung lo. Mifim tampi EQ mai a neimi pawl nih motivation an tuah tawnmi cu failure cu hlawhtlinnak ding caah step a si an ti cu mu. Hlawh failure cu vei hlawhtlinnak ding caah a si i fatal a si lo an ti cu an chim duhmi cu a thimi si lo tinak kha si. A sung cu kan sung natein a thi rih lo. Kha kan sunghnak failure kha hmanzia kan thiam a si ah khan cun a thimi a si rih lo caah khan khan thazaang van i lak ṭhan in hlawhtlinnak lam kha van kar van hlan khawh ṭhan kha a si. Cucaah cun failure is not a fatal an ti tawnmi kha a si. Mah kha si sanatein emotional minung hna cu zeidah si ti si ahcun biachahnak kha tuah an i foih deuh ti hmuh khawh a simi cu zei ruang dah a si ti si ahcun thil hi an ruat ve ko. An ruat ve ko natein kha thil an ruahmi kha tam tuk te caan laknak ah an hmang lo. Thil lawngte kan ruah kan ruah i kha thil kha practical life ah action lak in thil kan tuah lo si ahcun a hnu ah kan khuaruahnak zong kha a van zor kho i thil tuah duhnak lungthin kha kan van nei ti lo, kan emotion kha a ṭhawng ti lo. Kha tikah thil kan ruah kan ruahmi kha tuah lo pi khan caan nih a liam. Caan nih an kan liam tak. Pakhat cun thil kan ruahmi tam tuk tikah zeidah ka tuah lai timi kha hngalh loin lung i tuai tikah khan perfect si duh tuk tikah khan failure sual lai ti phan in tuah loin khan an um tikah emotional minung hna nih khan cun kha karlak ah khan an khuaruahmi paohpaoh kha step by step in step an rak lak thluahmah tikah khan IQ minung nak in khan EQ minung hna nih khan thil an tuahmi kha a rak tam deuh tawn i hlawhtlinnak kha an hmuh deuhnak kha a si. Cun a donghnak hi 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 a chet a tampi ko. A tampi ko natin hika zawn ah hin van share ka duhmi hi cu hi point paruk te he se la maw. Point paruknak kha cu EQ sang a ngeimi hna cu ngandamnak lei he pehtlaihnak ti khan ka van ti hi relation healthy relationship ṭha an ngei. EQ sang a ngeimi hna cu healthy relationship ṭha maw an ngei timi khi a si. A ruang cu EQ sang a ngeimi cu zeitindah si ti si ahcun hi zawn ah hin amah nih a ruah ning le a pom ning le a cohlan ning lawng si loin khan midang zong nih zeitindah hi issue hi topic hi thil kong ah zeitindah a ruah ve timi kha ruahpiak khawhnak thinlung a nei. Le kha kha cohlan piak khawhnak ding tiang zong in khan lungput kha a ngei khomi an si. Cu bantuk EQ minung pawl cu EQ a sangmi a ngeimi pawl cu maw. Cucaah cun kha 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 relationship ṭha an build kho ka ti lai cu. Anmah ca lawng ah si lo, midang khansa ning feeling ning pawl zong kha an theih khawh tikah khan cu nih zeidah a chuahpi kan ti si ahcun midang he i hawikomh khawhnak, rianṭuanṭi khawhnak kha a chuahter. IQ minung pawl cu atu kan chim bantuk in khan EQ a neimi zong kha an um ko ee. IQ le EQ lawng kan chimmi a si tikah khan IQ lei deuh lawng in a ṭhangmi a ngeimi an si ah khan cun kha bantuk thil a thei ngai bantuk in khan an ruat maw? An thil theihmi te kha hawi nih theih lomi bantuk khan an ruah i a thei bikmi khan an ruat i midang nih an theihmi le an feeling nakin anmah nih an theihmi le an feeling lawng kha an ruah tikah khan midang he i hawikomh khawhnak ding caah khan an ṭhu dir kho lo. Le kha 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 IQ lei mu EQ lei an bau tikah khan kha bantuk minung hna kha hawi he an i kom kho lo. Keimah ka hngal bik, keimah he ka. ka fim bik, keimah ka thei bik, cun keimah he dinfelnak a ṭanh bikmi ka si ti bantuk mu. Dinfelnak ciocio ko zongah khatak khan thil kha a cang i EQ nih khan cun dinfelnak zong a ṭanh tikah zeitindah hawi minung hna nih khua an ruah ning an feeling timi pawl vialte kha evaluate a tuah chih a khan sa piak ve hna. Mi ka denh cungah khan va dir in thil kha a tuaktan kan ti lai cu kha bantuk kha si. Cucaah cun pawngkam ah EQ minung hna cu zeidah si ti si ahcun community te pawl ah rian an ṭuan tik zongah khan amah nak a sang deuhmi president chairman an si zongah te secretary an si zongah anih kha member te zong va si ko seh kha bantuk dirhmun a si zongah khan EQ a sang a ngeimi hna nih khan cun dawnkhantu dirhmun ah khan mi dawnkhantu dirhmun ah khan dir lo khan mi bawmtu dirhmun tu ah khan dir khawh kha an i zuam zungzal. Zeitluk i a dohtu minung a si ko zongah maw midang bawmtu dirhmun dir ding ah khan ai zuam zungzal. Kha bantuk in khan EQ pawl an nunnak cu a si. Mah khi cawn ding khi mu a simi thil khi a si. Tahchunhnak ah keimah zong ka dirhmun ka zoh ka hi tlawmpal te tahchunhnak ka van lak a si ahcun community rian ka ṭuannak ah atu khua a si ah Chinland Club ti bantuk Chinland Club a si zongah Zophei a si ah local a si ah dangdang atu ah CCI ti bantuk mu ka ṭuannak ah member ka sinak zongah secretary ka ṭuannak zongah a si te chairman kan khua kong in ka chim si ahcun chairman va ṭuannak kan secretary ṭuan kha ka duh deuh. A ruang cu chairman ka ṭuan a si ahcun a ka bawmtu a simi secretary pa he keimah bantuk in lungput an neih lo i a ka dohtu a si sual a si ahcun chairman le secretary cu nuva bantuk in a kalṭi dingmi an si. Mah khakha bawmtu dirhmun ah a dir thiam lo a si ahcun chairman rian sang deuh pi hmanh khi va ṭuan ning law thil ka ti kho lai lo. Se phurrit a si, thil lianngan kan tuah kho lai lo. Cucaah cun kei kai thim tawnmi cu secretary khi ka ṭuan deuh tawnmi khi a si. Khua Zophei a si zongah mah khakha secretary chairman ka si lo ti bantuk zong kha kai cuh lem lo maw ka lungput ah khan. Zeitindah secretary ka ṭuan lai i ka cung i a simi hna rian an ṭuannak ah zeitindah ka bawmh khawh hna lai timi tu kha kai nunpi. Mah khakha keimah ka dirhmun te tahchunhnak ka van langhtermi a si. Cucaah cun cu bantuk in EQ mind a nei deuhmi pawl nih cun thil zeitindah an kalpi ti si ah khan cun zei bantuk i a dohmi an si zongah khan zeitindah ka dirpi lai, ka ṭanpi lai timi le a dirhmun si ah community a hruaimi boruak a si ah mipi boruak a si ah kha bantuk vialte sining kha mah kha a tuaktan thiam. Evaluation tungtat zia a thiam deuh. Cu bantuk minung hna nih cun pawngkam minung hna an bawmh hna tikah khan zei thil dah a chuak ti si ahcun amah pumpak ṭhanchonak lawng si loin kha a ṭuanmi community group te kha kha zong kha hlawhtlinnak a chuak i mipi ca zongah thil ṭha kha a rak chuak. Nihin ni caan ah IQ a ṭhawngmi pawl mu kha EQ a neimi secretary ti bantuk a tang member an um lo a si ah khan cun thil an tuahmi cungah khan hlawhtlinnak timi kha a bau deuh zungzal ko lai. Cucaah cun rian kan ṭuannak EQ le IQ ka van chimnak ah hin thil kan tuahmi pawl vialte khi zeitindah EQ le IQ ai pehtlai timi te kha tutan ah hin kan van chim duhmi kha a si. Cucaah cun thil hlawh a tlingmi, hlawh a tling lomi hi zei bantuk lungput IQ lungput mi maw kha bantuk thil te kha IQ lungput maw hi group ah a ṭhawng deuh, EQ lungput dah a ṭhawng deuh mu ti bantuk tete kha hmuh khawh a si. Ziah hi pa hi a fit tuk ko ṭung, ziah thil a tuah khawh lo timi zong bia question um kho. Kha bantuk tete kha oh hi group hi EQ ma si IQ IQ a ṭhawng deuh he cu ruangah cun thil an tuahmi hlawhtling kho lo he pakhat le pakhat an i bawmchan kho lo he thil an tuahnak cungah vei in khawhnak mu making decision tuah khawhnak mu rian an ṭuanṭinak ah ṭuanṭi hawi pawl he i nuamhṭi zia ser zia thiam lonak mu kha bantuk pawl vialte ruangah khan hi thil result a chuak he timi kha EQ le IQ in khan tungtat khawh mi nih rian an ṭuanmi kha cuai thla in a leng in khan cuanh khawh kha a si. Cucaah cun a biapimi cu IQ man ai thim deuh lai EQ ti ahcun taman normal minung tam deuh caah khan cun EQ hi kan i nunpi khawh ahhin thil hi a tlamtling deuh. IQ le EQ hi i neih khawh ve ahcun a ṭha chinchin. Cu ve bantuk in hlawhtlinnak ding taktak ding caah hin zei ngeih dah a ṭha deuh ti a si ah khan cun EQ sang i ngeih hi a ṭha deuh timi te kha tutan ah hin ka hin nangmah zong nih na hngalh dingah an kan ngaitu zong nih an van hngalh ve dingah mu Mah te cu van chim ka duh i a donghnak van chim ka van duh ṭhanmi cu EQ a tlawmmi cu ethic lei mu lungthin lei ah a zawmi a baumi an si. Keimah ka ṭha bik, keimah ka hngal bik timi lungput an neih ruangah khan tuchan boruak in link kan van pe a si ah khan cun social media te pawl zong a si ah khan mi thazaang a petu simi nak an khan mi catialtu an si ahcun content creator an si ah mu catialtu an si zongah content creator ngaingai an si lo zongah mi pakhat khan nih a lung ummi ca tial tik zongah siseh mu social media kong kan chim si ahcun kha bantuk EQ a ṭhawng lomi nih khan cun amah tu nih khan saya a ṭuan peng lai. Kha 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 thil kal ning saya a ṭuan peng lai. Thil a ṭialmi cungah khan amah nak an khan thil hngal deuh bantuk khan cawnpiak phunphai in ai la lai. A si lo si ahcun bia ṭhalo in doh daltu ah ai cang lai. Cun ethic lei ah a phuarmi a sifakmi nih cun tampi kan hmuh khawhmi cu mihrut eh mimolh eh mu ti bantuk zong kha tampi kan hmuh khawh lai mu. Kha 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 tahchun nangmah le keimah ang kan sawi si ko cu. Asinain a ngaingai te ti ahcun anmah kha EQ a rak tlawm ruangah khan si. Aw hi bantuk thil kan tuahmi hi thinlung lei seidet pansai lei in pawngkam thil sining khuatuaktan ning ah zei thil ṭha dah a chuahpi, zei thil dah a chuahpi timi kha a dongh tiang tuak lo in bia kha an chim, ca an ṭial tikah kha bantuk bia le hla dawhcah lomi hna kha an van chim sual tawnnak kha a si. Cucaah cun mah kha EQ a tlawmmi an si. Ethic ṭha lomi mu. Kate kha social media lei kap he zong khan pehtlai in khan awareness tlawmpal te ka van tenh duh chihmi a si. Cu vial cu tutan ah EQ le IQ kong hika han tlawmpal te kan van chim khawh mi van si seh law a ngaitu nan dihlak cungah kai lawm. Thank you.